Cinor modé manúic ókkol morer, tak tak, dozon dozon, dozonor uore uore foijjonto manúic ókkol moredde, yían de asé Cinar hóboror febaror modé leikké de yían dahá zar. Cinar modé ziyán niki manúice nakor modé laga de mas asé, mas hín banai gul nofar, Cinar modé mecin asé de, mecin foijjonto bora nofarer, héndilla dua diyé giyói mas banabálla. Cinar modé hácfatalor modé rugi ókkol loiyáte loiyáte nuaredde híanolla bóli nuya nuya hácfatal ókkol banadde yían dahá zar, bicí bodda bodda hácfatal ókkol ó Cinar modé banadde yían ó dahá zar. Ebar hóboror kúlasa, aññí Nur Kamal, onorár fúañti Insaniyot TV channel-ottún. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ji, añár Rohingya baf báiyain, maa boinain, onorá gom asó buli acá gorír. Aññí óilde onorár bái Nur Kamal, Insaniyot TV channel-or torfóttun onorá bekkúnore cúkuriya. Tóile aijjar hóbor, zeçé niki Cina buli hoiyóre ekkán dec asé, mochúr dec. Ói decór modé zibá niki uggúa biyaram toiyar óiye, ei biyaram íbar modé becá bicí manúic ókkol Cinar decór endilla dozon dozon, cóte cót mara zadde yían hóboror modé faa zar. Ar Cinar modé ei manúic ín kebute nomoribóu de, kiyólla keéngoillé nomoribóu de, héndilla bicí bicí báfa sinta ókkol gorédde yían ó dahá zar. Kintu honó ekkán fol aní nofarér Cinar razaye, Cinar dhaktor ókkole. Tóile aró mane ki endilla, zendilla niki rastat, garit, héndilla hácfatalor modé zaha bezaha héndilla lac ókkol foijja moijja héndilla faadde yían ó de asé hóboror modé dahá zar. Cinar modé aró ki ziín niki embulans ókkol asé, embulans ókkolottún endilla hoctó ói giyé de, kene fún gorí uár modé fañszon mara far, kene fún gorí yar modé duizon mara far. Te endilla moredde Cinar modé de asé, Allar kuduroti iín de asé, kiyóttun ki ói aiyé de hían Allah bade kiyó nozane. Cinar decór modé eto dhilla gorí fare buli hoór, kintu rugi íbar, biyaram íbar dabai aij foijjonto nela nofare. Becá bicí kucíc ókkol gorér dec bidecór modé, etto bodda bodda decór modé yó de asé, endilla mane ki dhaktor, injiniyar ókkolore hóbora hóbori diyé, ínolla buli lela ókkol sunzeng goríbolla, biyaram íbar dabai nelabolla becá bicí kucíc ókkol gorédde, hían ó de asé dahá zar, kintu tarforó de asé biyaram íbar dabai de asé aij foijjonto nela nofare. Kintu dabai sirif ennán biyaram íbar. Honnán zibá niki onorá muúk ebare dehór, mane ki nakot, hanot, gaat, théngot, moza, ei biyaramor dabai óilde sirif híba. Híba di tákile toi tuñí basi faribá. Híba zodi tuñí betala kúli felaiyó, tuñí hóddurot mori zaibagói. Tóile ehón híba sára soli nofarér. Ar ziín niki lac ókkol far, lac ókkol aner, hítararé yó de asé híba sára dháke zaito node. Híba gaat diyé de asé lac ókkolor dháke zai faribá de, híba sára bilkúl mana tuñí lac ókkol mora ókkolor dháke zaibolla, dháke zai nofaribá yó, tuáñre zaito nodibó yó. Hétolla Cinar decór modé ehón ziín niki hanor modé, nakor modé de asé, gaar modé beráiye, iín de asé ehón banaiyéne kúl nofar, tóile híyar foroborti zaiyéne ziyán niki mecin banade, mecinor hóbor ó onorá soó. Tóile Cinar decór modé ziín niki nakot, hanot, galot, uñçót laga de de, ziín niki mas buli hoó, híin de asé banaiyóre asé kúl nofar. Cinar modé de asé bodda bodda fektori ókkolor modé de asé, ziín niki harhána ókkol accíl, ziíndilla niki bazu hoó, sílaito de, mane suitar ókkol, gorom bazu ókkol, híndilla híndilla harhánar modé de asé, ehón harhána híin bon rakíyéne sirif bana cúru gorí diyé de, moza ókkol, át moza ókkol, théng moza ókkol, tarfore de asé nakot laga de nekaf ókkol, tarfore de asé mouka berá de mouka ókkol, tarfore de asé átot berá de moza, théngot berá de but, Iín de asé cúru gorí diyé harhánar dó, mane ki nogoriyéne, bad baki ziín niki dóla burká dehór, dóla burká de asé silani cúru gorí diyé. Tóile ehón zudi se iín cót foillé mottor, ehón maincé ki gorér, ze zar muúntu ziyán far, hénnan de asé nakor modé bera diyéne tarattún sola forer. Untú banar, untú de asé mane ki nakot hanot diyéne, mane ki hín de asé, ek háftattú de asé dui háfta diyé no fare de sórotoré, ehón untún de asé bane kulgói no farer, ítara de asé Sinar modé de asé manúic zehón bec, mane ki iín otorotto gorí aró bana forer. Ar banai zudi no far dé dekíle, ehón ki gorér maincé, untú banaiyéne, entin ainte ainte de asé uore cót fori zargói. Hoçé harhánar modé. Híndilla hóbor de asé, aiyér de yián fa zar, untú banar, entin de asé nakor modé der, hanor modé der maincé, ítara de asé banaiya ókkolottún de asé bicí cót óigiyoi, banaiya lore banaiya, banaiya lore banaiya, banai kul gorí no farer de yiánolla buli, muún dhikká dóro centar faiyé, centar nakot di feler, dóro de asé hoor fáça faiyé, hoor fáça nakot di feler. Te híndilla gorí ene de asé Sinar modé de asé din haçar de yián dahá zar. Noóile só onora ziyán niki ehón manúic banaiyére asé kul no far, naijjolor mala faiyé, naijjolor mala foijjonto nakor modé bera diyéne boi táa foijjé. Hétolla hoóidde báiyain, yá yó de asé endilla cót óigiyoi ítarattú banaiya ókkolor uore, ar de asé mane ki iín áñçaiya ókkolor uore, ziín niki banaiyére kul gorí no farer, héçe de asé mane ki naijjolor matá, naijjolor mala asé duwa, añára decór modé mane ziín niki naijjol háiyene de asé háli mala asé, iín de asé hana gorí rosú diyéne, beraiyéne de asé, nakot diyéne boi táa foredde, híndilla yó de asé hóboror modé de asé fa zar. Tóile báiyain, bicí bicí bafode hotá, yar foroborti zaiyéne Sinar modé medikelor obosta ki sai añára. Tóile ebar Sinar hóspetal, medikel, toi embulens, dhaktor, dhaktorni ókkolor, endilla de asé bodda bodda dhaktor ókkolor, nas ma ókkol ziín asé híinor honó ziran nái, só onora. Sinar modé hóspetalor modé ruki aite aite bóri giyói, hóspetalor modé de asé ehón nuarer, ehón embulens ókkol rasta rasta ói giyói, fotor modé mora ókkol tuli tuli de asé, hóspetal dehódde, hóspetalor modé aní asé, bára fole ruki ókkol. Tóile ehón Sinar decór modé de asé, hóspetal foijjonto mane ki, tonkis ói giyói de sórotoré, híndilla zaha bezaha, bicí bicí bodda bodda hóspetal ó banadde yían ó dahá zar, zendilla niki 100 dum, 200 dum, héttun aró boro boro hóspetal ókkol banadde yían dahá zar. Tóile buzá zadde Sinar modé biyaram ibá aró bout din ottú solibó de híyan dekíyane de asé, híndilla ruki ókkol nuaribó de híyan zaniyane, tarfore de asé tará híndilla bodda bodda hóspetal ókkol din din, mane ki dine dine banaiyé toiyar gorí feledde, híndilla de asé dahá zar. Híndilla bodda zendilla niki 100 200 dum ottún aró mane ki bodda bodda híndilla híndilla boro boro hóspetal ó banadde yían dahá zar. Tóile uore de asé nas ma loti, dhaktorja loti, tarfore dhaktorni loti, ítarattún honó cánti hodin nái. Kiyólla ítara héçe lac aner, mora nelar, mane ki mora aner, lac nelar. Híndilla óigiyoi ehón Sinar hálot, Sinar hálot endilla kiyólla óiye, yían báfi sailé beca beci dilor modé bout kessú báinottún mane ki híndilla ozaba zobane aiyér de híyanolla buli aijja de asé onorar muúntun aññí hásil gorí dilam de, mane ki Sinar hálot hondilla de ennan. Tóile báiyain, Sinar modé buzá zadde muúntun aró bout din tákibo, noóile eto boro boro hóspetal ókkol banaibar honó zorurot nái. Sinar modé zoto boro zoto boro hóspetal ókkol accíl, tarforeó eto boro boro hóspetal iín banar kiyólla yían báfi sailé, tóile buzá zadde ki Sinar modé biyaram ibá ittar honó no homibo, Sinar modé asé lac ókkol aró óibo de híyanolla buli agottú lóti toiyar gorí eredde Sinar modé hóspetal. Tóile lacór gari, lacór garir ziran nái. Lacór garir ziran nái de híndilla uámmá modé duizon, yámmá modé tinzon, yámmá modé sairzon, híndilla húddurot fura mora, mora fain mori zargói de, yíanot asé mora ókkol híndilla Sinar hóboror modé tuli diyé de, híyanot asé Sinar hóborottún loi ane de asé onorar muúntun aní ane aññí de asé pec gorí dilam. Tóile báiyain, sobse ehón dua gorá foredde, Endilla biyaram añáráttu no fain, añáráttu no asé, fañs wokto nomazor modde Allare sina foribó, Allar hañsé dua gorá foribó, zendilla niki biyaram Cinar decór modde lagi giyói. Tóile hás gorí Cinar decór modde biyaram ibá kiyólla lagi giyói, yián báfi sailé bicí kessú aiyé. Cinar modde asé, ziín niki musolman asé, ítara asé, ehóno nomaz forer, ehóno dua gorer. Óito fare honó uggúa insanor dua. Tóile bái, yián honó uggúa báiyainor dua Allaye kobul goijjé fán lager. Étolla bóli endilla óigil goi de, toi añáráttun fañs wokto nomazor modde nizolla dua goró, egana gucílla dua goró. Tóile aijjar hóbor uddúr, foroborti hóbor loi onora entezar goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.